Magagešo le sa tamišwa ke se botsang phela phatlana ya mohlwara magatlo le mošopeadi ya monare ngwetši ya bathoko ba mmaseboko ye ke le swaretše go yona lehono ke fela ya go le šoga megopolo ka gore ke kgale re sa bolele. Magagešo le a tseba gore go a kgonega gore lenyalo le go hlagatše goba le go nathiša, kgetho ke ya gago. Ge o nyaka gore lenyalo le go hlagatše go bonolo, gona go erana le bo matšeatša tlase maišatletlolo, dumelela mabarebare a bapalela ka lapeng la gago, gomme o tšee diagametse tšeo mang le mang a kopanago le tšona, o di bee mo pelong, o šale o šašarakane mogopolo o gopola ka tšona ge lehlaba le ge le dikela. O ipotše gore wena o nkgwethe o tla ke twela dintwa tša gago tša ka gare ga lenyalo. Aowa, gona Magagešo, malwetši a mehutahuta a tla bapalela mo godimo ga gago. O tla šala o hlagetše o kare o nama yeo e sohlilwego le matokomane. O tla šala ditšhuba ba di bapalela mo godimo ga sefahlego sa gago, di fetotše sefahlego sa gago sethothobolo. O tla šala o palegile magotšana, le ge o tlotše go tla swana le ge o se o tlo le ka selo, ka gore o tla be o omeletše. Ya ba o kare o mokgopha wo o lebetšwego mo letšatšing o galošitšwe ke letšatši. Ke ge lenyalo le go hlagaditše e le ka tša maitirelo. Ka go le lengwe, ge o nyaka gore lenyalo le go nathiše, o šale o fetogile puapuana le thamatše di le mapupurese di thelela o kare ke thagoragwana tša lesea, le gona kgetho ke ya gago. Ge o ka dumela gore diagametse tšeo mang le mang a kopanago natšo, ge o kopana le tšona wa se di tšee wa di bea mo pelong, wa se hlwe o di šwalalantše le mo gohle, wa di tšea wa di gafela go yo godimo, gore e be yena molwedi, monamoledi le moahlodi, gona o tla ipsina ka bophelo. Batho ba tla ipotšiša gore na yo yena goreng a dula a thabile a fa o kopana le diagametse. E le ge o tseba gore dintwa tša ka gare ga lenyalo ga o itoele Magagešo, o di gafela go yo godimo, gobane o re ke nna mohlodi wa legodimo le lefase. Ga e šita le yena motho o hlotšwe ke nna, gomme a ka sempalele. O a re kgothatsa yo godimo mo lengwalong la Pisalomo ya 46 temaneng ya 10 o re, tlogelang go lwa le tsebe gore ke nna modimo, ke nna kokama ditšhaba, ke nna kokama lefase. A go se mo palelago Magagešo. Ge o nyaka go natha o ipsine ka lenyalo, ga fela tše tšohle go morena, gomme o tla go direla mohlolo, gobane ke yena mohlodi wa legodimo le lefase, ke yena a tsebago merero ya rena. Le mo lengwalong la Jeremia 29 temaneng ya 11 o re, ke nna fela ya tsebago merero yeo ke go reretšego yona, merero ya katlego e sego merero ya go bušetša morago. Magagešo, ge o nyaka go ipsina ka gare ga lenyalo, ga fela tšohle go morena, ke senya ke rialo. Age.